فاتحة. Магазине. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший дош. Вай бусалба воша Микаила дагалаьцарг гонахьа дӀаэтта. لا إله إلا الله оалаш вай яьккхар Даьла еза цӀерагӀа баьнна маьл. Пайхамар дезала дийша салота баьнна маьл. Шахьадат доаладар, астагӀфируллахӀ, Даьлера гешт дехар баьнна маьл. Вай дийша Къуръан аята баьнна маьл йоал, عليه الصلاة والسلام. Дала ший вайца ший элча волча Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар ма вий. Дала къайле гуча тоаца вай устаза элча хахтар хьажий балар. Даьла элча дӀа Ӏохоттар шайга улар устаз тӀарикъат даьшта балар. Даьла элча ший устаз кара гӀолла Ӏахарзар Ӏовизар бусалба воша Микаил, из Даьлагара вехаш садигӀа совгӀата балар. Васхьанаш вахна Даьла бале вале бале хьалха ваккха, Ӏарка вале Ӏарка ваккха. Ӏаспе бале веце даржа лакхве мугул со ваккха, хьай шорта ваккха хетар, элчан шапаӀат, Къуръан, иман. Устаз беркат шайхе хозал Дала цу Микаила ког дарг Мухьаммад мутак баш дила. Мухьаммад, цаца Къуръан мел дорса Микаил хьакхайкия. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة Дала дегӀал волва. Амин. Дала ялсмале нийсволва. Амин. Дала сабар, иман лолда. Дика новкъост лорда, дика веза лорда. Даьла раьза хилва шоана, массанена дукха долда. Динал долаш, гӀулакх долаш, эздел долаш, тамашийна чӀоагӀа, тамашийна чӀоагӀа яр, дукха микар хӀама чулаьттар дукха. СагӀа далар чӀоагӀа долаш вар, дехар вар, тӀарикъат делха чӀоагӀа воаллаш вар, ший белхагӀа вӀаший вар. ХӀама ял дезаш вар, тӀарикъат делха дукха воаллаш вар. Наха везаш вар. Хьона бакъдар яхачоа ийшина ма веза дӀавала. Тха гаргало хотта саг вар. Вай вайза волча саг моллагӀа укхун хӀусен ца вина саг, укхун гаргало хотта вехаш хулаш, къаьстта къаьстта. Из гаргало тӀулаш саг вар из. ТӀаккха лазар кийча, Дала эшар укхо. Лазара сатохаш вар. Ший лазар долга хьа ца хеташ, хьадаьккхача, из укхо сатохаш Микаил. Лазар тохар АллахӀагара да-кх, АллахӀа шийна дагадехаш, шийгара цӀена волча, цӀена яц, цӀена яц, гаргало дагадехаш, Дала тохаш лазар да-кх. Лазара са а тера, лазара дӀа а ма хой, Дала ший эшна ахӀло мо, АллахӀа эшо. Микаил, тхо хьужаре болх бир укхаза завхоза. Цу хьужаре бакъдар яц, тхона дӀахьехачарна, дийша бан мутаӀалим са дий новкъост хилар укхунах. Цу хьужаре дика хьожа чакхваьлар ер. МутаӀалимашта даим напагӀа чӀоагӀа оттаеш, дика вӀаштӀехьадоалаш, дика чакхваьлар, дика новкъост хилар укхунах. Даьла пайхамара хьоахадеча метте, чӀоагӀа чам болаш, дукха дезаш саг вар ер. Дала бакъ дийцар ялсмале йолда, Дала иман сабар лолда. Цу динах хьалха дац, Дала цу метте Дала тоаяйла. Е Микаил, хӀара цӀа, еза баха хинна болх. Ахар цхьан сага деза, короче, дукха вежарий биъ, ахар зулам яхийта дац. Ахар бехк хьадаьнна. Ахар да, укх юрта хӀама долаш хиннав. Укх гӀулакха баша-башаш, укх гӀулакха цу тоаба лелае, ярал дӀабодаш иштта, дош хӀама яларе. Даьла раьза хилва гӀулакха ара мел ваьча. Дала къахетам хилда болх, тӀехьа дӀатӀабахалаш ваьнна. Маьрша дӀатӀабахалаш. Къематдийнахьа маьхьшаре Ӏоваккхача хана пайхамар кхетар. Цу дунен чу ваьхача хана Ӏохарна мегаш тӀа ваккхаргва аьлар. Устазо, вай устазо дена, Дала къайла гуча тоаялда, Ӏажал де. Отта доккха доале, Даьла агӀор тоалой, шоай вантах даг мел кӀант. Хьале саг, вуза саг дика волча, ванна ма аьлла, масса волча сага бала кхоачаш, тӀаккха вагӀаш, из дагавеха, цунна дӀа дигар доаккхаш. Адама дагавоалаш, Даьла дика новкъост вай гӀош хуй. Наьха дага чужа хилар белгалвеза, адама веза хилар белгалвеза, иштта саг вар Микаил. Дала дийна вай пайхамар хьанца гаьна вале къинтӀера долаш, Дала вай пайхамар дийна, ялсмале дас кхоъ да шоана. Дала вай пайхамар дийна къамаьл да. Бусалба наха даар додар да шоана. Бусалба наха дезар маӀан хул цун тӀа. Ялсмале дас да аьнна. وإفشاء السلام وعشرة моаршал кхайкаделаш. Ялсмале дас да шоана. Адам дажа уллача хана бийсан юха тахажжуд ламаз дар са дас да шоана, аьннад пайхамара. Аз санна хьоадаьд аьлча, бусалба наха дезар чӀоагӀа хӀама да. ШариӀата, тӀарикъата бакъ волаш, вай устазо, шариӀата, тӀарикъата бакъ волаш, укх со къоабалъеш тоаба нах, цхьадаккха лаьца къонахчоа, эза Ӏобийкъача наха дунен къематдийнахьа бац аьннад. Ер дийна чакхзира дика латташ, хьо могаш волча хана. Гехтен доле, лакха вале, курал мичахьа дика йоалаш, хьалха да шо аз яхар. Масса велар хьост волгӀерташ, иштта саг варе. Шол тӀучча марка миш даьнна тӀа гӀун. А дукха дика тешал да гӀун тӀехьара да веза. Устазо де, масса мешка хинна да. Дала ший хайр тӀалаб болба. Дала лесма болба. Са захал вар ер. Оаха гаргало яьча хана денз, Мухьаммад-ТӀахӀар ма аллара, юхь елаенна волаш, кӀаьда-мерза волаш, хьаьша чӀоагӀа везаш вар ер. Боккъала массанахьа мел кхийттача бӀаргабайнараш, Дела, укхаза Дела, укхаза Ӏа Дела, МагӀалбике Ӏа Дела, Назране гаьна яц шоана, чӀоагӀа хоасталора. Дика саг вар ер. Дала гешт долда, Дала зерат долда. Цо дика хилча, Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Хьаьша да, Дала маьрша воалавойла, Дала зерат къоабал долча. АллахӀа ялсмале зекхам болба шоана. Хоза орц даьннад тхона, е орц дезаш вар ер. Дагчура вай дезаш вар ер. Боккхийча наха оалаш хеза ва со. ДегӀ доккха долаш, дегӀ тен долаш къонахчоа лорадеш хилалаш аьле, иштта оалар аьле. Е Микаила, Мухьаммада ма аллара, дегӀ доккха дале, вай лорадала дезачарех вацар ер. Бер мо ӀотаӀа вар ер. МоллагӀчун гӀулакха ӀотаӀаргволаш, валлахӀи, ший дегӀаца курал бӀаргагайта яц укхо. ДӀахо дукхагӀдар воацаш аьннад, динах валар, Даьла хьоахавар, ший мел дола оагӀув йийцай оаш, сайна бӀаргадайнар да аз. Тахан укх фусам чу иха нах ма латтий укх юкъе дукха. Ах бийса яьнна хьо воагӀе, пхи саг воалавой, ворхӀ саг воалавой, майрра хьадале со волча хьажа Дала, аьнна, май ала йиш йолаш вар ер. Тховсара со волча хургда вай, е дӀара маьждигера арабаьлча, пурам ма дац шоана, дӀакъаста Ӏодувла со волча аргдолаш, иштта оалаш вар ер. Ше мел вар, юха хьажа ца везаш, наьрга Ӏохьийза везачарех вацар ер. Аз вай кхетаде гӀерт ма дий оаш. Укхун мутӀахьа йолаш, Дала дика цӀен-нана еннаяр укхун. Тахан дале, деце, миччахьара дай, из хьаьшаш шу кад дӀатӀахьоргболаш, иштта дика цӀен-нана еннаяр укхун Дала. ТӀехье дика Дала дика еннай укхун. Укхун дег хьажа Дала тӀехье еннай укхун. Дошо мо воккхагӀа кӀаьнк хиннав укхун. Деша а вагӀаш тахан, вай мотт ховш, вайца гӀулакх леладергдолаш. Микаил дика воша вар вай. Дагчура дика воша вар аьнна, вай хӀаране укхун тӀехьа-тӀехьа бӀаьззигар доаккхаш, маьл кхайкабеш, бакъахьа долаш. Укх тӀарикъата гӀерташ сагаца гӀертаргволаш вар ер. Укх балха чӀоагӀа вашаш вар ер. Мухьаммада ма аллара, дийна таьзет хьахиннад укхунах. Къахетаме волча АллахӀо ший дикача ялсмалешка соцавойла. Дала мархӀа долчарна къинтӀера долда шо дукха рицкъ хилара. Вай мел яхар тешал ду вай. Къоабал ду массане, къоабал ду вай. ДӀа волча хана цу ламаз мах ду. Наьсарна дика болаш, из хьадена саг веза, тхо болаш веза ма. Дала укхунна орца мел даьча, Дала устаз алчий раьза хилва цунна. Я мел долча. Къоабал деш долча. Дала гешт долда цунна. Дика доагӀаш вар ер. Туркхой хьекъа чӀоагӀа атта саг вар ер. ЧӀоагӀа атта саг вар. ЧӀоагӀа эшам ба. Тоабан е мо саг дӀавалар. Дала гешт долда цунна, Дала къахетам болба. Укх да юртара нах цу сай дӀаволла дӀадоагӀа да. Алхьамдулиллах. لا إلا الله. إلا الله. لا